Arghâna dâ' emmas. Sanantapon alang-palang, dâlem atè cè' bhungana. Along-kalong kaulâ, along-kalong ka emmas. Akalong bârnana potè. Along polong ngèrèng, along polong sayang. Along polong sampè' matè. Lakè kalong. angkadhân kaulâ, Ka' Mas. Noro' kaulâ ka raton panjhennengngan, Ka' Mas. Rung-burung antika kabur èlamar, kan pon otabâ Kanjeng Ramana, Dhi' Mas. Ngèrèng, Ka' Mas. Angkor ireng molombok, gala-gala jangkri'e, kalendro padhet manyoro, mogi dadi sarono, mogi kator ingkang pradoso, maju terus pantang mundur, alo-alo ela-elo. Anjas moro, anjas moro, arè mamè. Mas merahku, mas merahku, lawarto, tadi mutan urung layun, ane kita Probolinggo. Rojana patang jiwa dai gelas. Lewat greget, lewat greget, ora welas. Malu bapak palung paket, ana ketok-ketokan. Mat, ayo, ayo. Areng-sareng oladhi rukun kemala, samangkèn pon malè pora, pon malè pora. Arèna ampon malem, ampon malem. Ta' kèra kè' lagu polè, kè' lagu polè. Atèna tèng padâ kennèng. Ta' kèra gu-ragu polè. Atalia, Atalia, ma' atalèkong. È tanggurâ locot bhâi, nyarèya ma' rèng tèdhâtong. Èbâ abâ' lopot bhâi. Perdana Mantri Tamanggung jhughân Patih Kraton Madinggara ampon padâ sèghek. Lampaèpon Sang Prabu Jantisani neng è Kraton Madinggara. Akadhi sekar ganggung laras lendro padhet songo. Sekar ganggung gendhinganna, gendhinganna. Ganggung sekar ganggung. Ka ghunong ngala'nya rowan. Kopè bellâ' èkabâdâ, èkabâdâ. Atè bingkong pon ta' karowan, napè ghulâ katambâ. Arè, arè ala lancor, èkulung èkalama. Rè, karè. Mondur, Surya Dharma sè kobâsa è Karaton Madinggara. Mèla rèkso, rèkso jâjâ, rèkso patè. Mèlana jhâ' paman bulâ makompol dhika sasarengngan. Anèka bulâ mengnga'. Kè anèka dâ' kadhina Juna. Masa' kè anèka Ghustè Tina Juna, termasuk kè anèka ana' bulâ. Anèka èkapotrèn tadâ'. Biyasana kè anèka sabellun papangghiyân anèka pon tamaranta, dâ' remma jhâ' sanonto anèka papangghiyân sè Paman Patè. Pola ghi' bâdâ rèng è partamanan ka'dinto, Ghustè Prabu. Berarti sabellun papangghiyân, kè anèka Ghustè Tina Juna anèka amèt dâ' ka taman. Lerres dhâbuepon ka'dinto. Ta' tao dhika jumana, berarti kan nangalè'è, jhâ' pajhât Tina Juna anèka bâdâ è taman. Coma ngennangan abdhi dâlem, Ghustè Prabu. Asabâb ghellâ' Ghustè Ayu cora'na bâdâ neng è partamanan ka'dinto, Ghustè Prabu. Ghi' ta' anapa. Sabellun kè anèka Tina Juna kè anèka maso' dâ' karaton, anèka bulâ terro tao sè sanyatana. Dâ' remma kè anèka sè saongghuna karaton Madhigoro. Ghustè Prabu sè langkong parjhughâ, manabi ajunan dâlem sè ampon ngemban tugas dhâri ajunan dâlem kaangghuy ngamannaghi karaton Madhigoro, sadhâjâna tadâ' alangan pan-ponapan, aman, makmur, sentosa ka'dinto, Ghustè Prabu. Mator sakalangkong, Ki Paman Patih. Dâlem, Kanjeng Rama. Dâri dimma, Na'? Dâri taman, Kanjeng Rama. Dâri taman? Lerres, Kanjeng Rama. Sampè' bâjâ tèya rèya? Hah? Mator èngghi, Kanjeng Rama. Ongghu bâ'na enga' ka'an nyabâ' kembhâng ka kobhurânna èbhuna, iyâ, Na'? Hah? Enga' bâ'na? Enga' bâ'na nyapot ka kobhurânna èbhuna, bâ'na enga'? Hah? Enga', tapè ghun coma sakalèyan, Kanjeng Rama. Kalupi. Bâ'na la rajâ, Na'. Maksodda engko' bâ'na la rajâ, mangkana bâ'na èajhâri tata krama, andhâp asor, bârâmma carana Kanjeng Rama, iyâ arèya ngator ra'yat maghârsarè, bâlâ santana è karaton, arèya bâ'na kodhu bâdâ. Ma' cacana rèng towa ta' èdingngaghi, Bang. Hah? Bhunten ka'dinto dhân kaulâ ampon. Marè mamangghiyân la. Ayo. Ngibâlâi rèng towa maso' kopèng sè kanan, kalowar ka kopèng sè kacèr. Bâ'na la bâbinè', na', èdulâ larang. Ajhâlân bâkto ta' bâkto ta' ètemmo ejjhemma. Apa ta' todus rèng towa? Dhân kaulâ ghun entar ka partamanan, Kanjeng Rama. Bânnè bâktona. Tapè, Kanjeng Rama, dhân kaulâ lè-ollè, Kanjeng Rama. Arapa? Alè-ollè dhân kaulâ, Kanjeng Rama. Ollè? Mator èngghi, Kanjeng Rama. È taman tadâ' apa rèya, ollè apa? Hah? Lè-ollè, ollè bhârâng. Ollè lancèng, Kanjeng Rama. Maso'. Ngolok. Ngolok, Kanjeng Rama. Arèya kaca, wè. Lastarè sè mangkadhâ èngghi kaca, mala kaca ghellâ' kantos.